Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa ila jami sahabatin anbiya wal mursalin. Salawatullah salamuhum alaihim ajma'in. Ila hadrati sultanil awliya Syekh Abdul Qadir al-Jilani. Jami' awliya illahi ta'ala masyarikil ardi ila magharibiha. Mu'assis jam'iyyati Nahdlatul Ulama. Al-musannifi hadzal kitab nafa'ana Allah bihi wa bi 'ulumi fid dharain. Susun Syekhina Al-Hajj Dr. Nur Iskandar Al-Barsani yang Gesehudin. Mbah Kiai Imam Abdul Majid Gus Yusuf Nuris Mbah Kiai Iskandar Banyuwangi. Mbah Kiai Abu Hasan Asyadili Iskandar Banyuwangi. Mbah Kiai Nur Hasin Askandar Banyuwangi. Sya'unillah lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah tsumma assalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'dah. La haula wala quwata illa billah. Para alim, para kiai ingkang tansah kula hormati, para pemirsa yang berbahagia, keluarga besar MTS Ma'arif NU 01 Kertanegara, guru, karyawan dan keluarganya, semoga senantiasa mendapatkan limpahan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Anak-anakku semua yang saya cintai, mari kita lanjutkan untuk kegiatan Hari Iman dan Takwa yang selalu menjadi rutinan kita, dengan senantiasa syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan kesehatan, kenikmatan, sehingga bisa menikmati menghirup udara pada hari ini. Salawat salam kita aturkan pada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang selalu kita nantikan syafaatnya di yaumil qiyamah. Kita akan melanjutkan pelajaran atau pembahasan kitab Wasayaul Aba lil Abna pada Darsus Sabi, pada pelajaran yang ke-7, tentang tata cara belajar, baik belajar mandiri, kemudian berdiskusi, ataupun melakukan debat. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-Darsus Sabi'u, tawi pelajaran kang angka 7. Iku fi adabil mutolaati, ing dalem tata carane mutolaah, sinau, wal mudzakarati lan mudzakarah, utawa ngeling-eling utawa adu eling, wal munadharah lan adu apalan. Ya bunayya, he anak lanang ingsun, in arata rikalane ngarepaken sapa sira al khaira ing kebagusan, linafsika kadue awak dhewe sira, fala tutalik mongko aja mutolaah utawa sinau sapa sira darsaka ing awak dhewe sira, darsaka ing pelajaran sira wahdaka hale dhewe sira, wattakhid lan ngalapo sapa sira
laka kaduwe sira sadikon ing kanca min ikhwanika saking pira-pira kancane sira yusyarikuka kang ngancani sapa ikhwan ing sira fil mutalaati ing dalam mutalaah wa yu'inuka lan nulungi sapa kanca ing sira alal fahmi ing atase memahami. Dalam kesempatan kali ini, ketika kita ingin mendapatkan ilmu dari pelajaran yang kita dapat, maka tata cara pertama ketika kita belajar fala tutalik darsak wahdak. Jadi kita ketika belajar itu diharapkan tidak belajar sendiri. Jadi mencari teman untuk diajak menjadi partner dalam belajar. Yang dalam mengulang pelajaran, teman itu diharapkan mampu menjadi penolong untuk memahami pelajaran itu. Fa idza mararta mengko ari kalane liwatan sapa sira bimas alatin kelawan masalah wa dzananta lan nyono sapa sira annaka satune sira iku fahim taha mahami sapa sira ha ing masalah fala taktafi mongko aja ngalap cukup sapa sira bidzannika kelawan penyanane sira hatta tadaa sehingga ninggal sapa sira alkitaba ing kitab min yadika saking tangane sira watu korriro halan bolan balani sapa sira ing pelajaran linafsiha kadue awak dhewe sira auliman utawa kadue wong maka kang bareng sartane sira iku kaanaka kaya dene sadune sira iku tulki nibaaken sapa sira darsan ing pelajaran alal muta'allimin ing atase wong kang bibinau. Jadi ketika kita itu mendapati sebuah masalah dan kemudian masalah itu dianggap mampu untuk dipahami, maka kemudian fala taktafi bidzannika, jangan berhenti untuk meyakini bahwa dirimu itu sudah paham sampai kemudian meninggalkan buku pelajaran, kitab atau yang lain. Oleh karena itu maka kemudian ulang-ulanglah. Jadi pelajarannya diulang-ulang wa tuqarriru hali nafsika, diulang untuk dirimu atau untuk temanmu sampai meyakini bahwa pelajaran itu betul-betul bisa didapat. Ya bunayya hi anak lanang ingsun ta'addab tata krama sapa sira ma akhika bareng sartane kancane sira alladzi takhtaru kang milih sapa sira lil mutalaati kadhe mutalaah wa idza fahimta mongko ari kalene paham sapa sira qablahu ing dalam sadurunge akhika fala taftakhir mongko aja busek sapa sira ngalahi ngatasé kanca bisabki kelawan disiti wa idza aradaka mongko ari kalane melawani ing sira fi fahmi mas'alatin ing dalem memahami masalah siji fastami mongko ngrungo sapa sira lima maring barang yakulu kang ngucap sapa kanca yakulu kang ngucap sapa kanca farubama mongko terkadang yakunu ana apa al haqqu perkara kang bener iku ma'hu bareng sartane kanca wa anta hale utawi sira iku mukhtiun wong kang luput fi fahmika ing dalem mahamine sira
Kemudian ta'addab ma'akhika allati takhtaru lil mutola'ah. Berbuat baik terhadap temanmu yang kamu pilih untuk diajak belajar. Ketika engkau itu memahami sebelum temanmu itu faham, maka kemudian jangan ditinggal. Tapi wa idza aradaka fi fahmi mas'alatin fastami. Ketika menemukan sebuah masalah, maka dengarkan. Terkadang apa yang kamu pahami tentang kebenaran itu ternyata salah. Justru temanmu itu yang paham dan pemahamanmu itu tidak benar. Wa iyyaka lan wedya sapa sira wal mujadalata ing mujadalah bil batili kelawan batil. Maka jangan sampai kemudian mujadalah cuma terjadi perdebatan dengan cara yang tidak benar. Wal intisori lira'ika kadwe pendapate sira. Jadi mujadalahnya, adu debatnya itu dengan cara yang tidak benar atau debat kucir. Sing penting ngeyel, merasa bahwa dirinya itu benar. Pendapatnya dianggap yang paling benar. Ingkana lamun ono apa pendapat iku khotok, iku khotoan salah. Fa innal ilma mongko sadune ilmu iku amanatun dadi amanah. Waman utai sapane wong iku intasara kang nulungi sapa wong lil batili maring perkara batil. Faqad dayya mongko teman-teman niat-niaken sapa faqad dayya mongko teman-teman niat-niaken amanatullah ing amanah Gusti Allah. Jadi kalau kita intisar li ra'yika, menolong seseorang akan pendapat kita dengan pendapat yang salah, maka dianggap sebagai dayya amanatullah. Jadi yang menyia-nyiakan akan amanah Allah. Karena ilmu itu adalah amanah. Ilmu itu adalah amanah tuh. Sebab ilmu itu didapat merupakan titipan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka nggak usah terlalu berlebihan ketika kita itu menjadi orang yang pandai. Sebab apapun yang ada dalam otak kita merupakan amanah dari Allah. Kalau pendapat kita yang dianggap benar ternyata salah, kemudian memaksakan pendapat kita itu untuk diikuti oleh orang lain dengan ilmu yang kita punya, maka sebenarnya kita itu menyia-nyiakan amanahnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya bunayyahi anak lanang ingsun aksir ngekehna sapa sira minal mudzakarati saking mudzakar, saking eling-eling lima maring barang hasol takang hasil sapa sira minal ulumi saking pira-pira ilmu. Fa inna afatal ilmi moko satune afate ilmu, ponco boyone ilmu, bahayanya ilmu iku annisyanu lali. Maka kemudian perbanyaklah untuk selalu merenung, memikirkan ilmu. Dengan apa yang didapat dari kita tentang ilmu-ilmu kita, diulang, diingat-ingat kembali. Karena sesungguhnya yang namanya efek bahayanya dari sebuah ilmu adalah nisyan, adalah lupa. Wa'lam ngerti sapa sira annaka satune sira fi nihayatil am ing dalem tutuke taun iku satum tahan bakal den uji fi kulli ma'lumatika ing dalem pira-pira kawruhir wa indal imtihan lan arikalane ujian iku yukramu dan mulyaaken sapa almar'u wong suwiji wa idza ahsana lan arikalane bagus
sapa mar'u al ijabata ing jawab, wastahinu lan ngremehaken sapa wastahinu lan ngremehaken bihi ing mar'u sapa ahluhu ahline mar'u, wa ikhwanuhu lan kancane mar'u idza lam yuhsin are kalane ora bagus sapa mar'u al jawab ing jawab. Jadi maka ketahui pada akhir tahun atau akhir dari sebuah pembelajaran itu dilakukan tes, dilakukan ujian. Dan saat ujian itu maka seseorang menjadi sebuah pertaruhan. Yukramu al mar'u idza asana al ijabah wa yastahinu bihi ahluhu wa ikhwanuhu idza lam yusin al jawab. Kalau nilainya baik, maka dia akan mendapatkan pujian. Dipuji, pinter, dijin apik-apik, dan seterusnya. Pokoknya mendapatkan pujian. Sampai terkadang dalam pujiannya itu melihat kepada orang tuanya. Anake sopo, gurune sopo, kancane sopo, semuanya terbawa. Tetapi kemudian akan menjadi remeh atau diremehkan oleh keluarganya, diremehkan oleh teman-temannya. Ketika dia itu menjawab jawaban yang salah, jawaban yang tidak baik, artinya nilainya jelek. Dalam hal penilaian yang seperti ini terkadang bisa dilakukan dengan menggunakan bentuk tulisan atau tes tertulis ataupun lisan. Dalam hal tertentu itu bukan hanya sebatas nominal dari sebuah nilai atau angka, tetapi dalam hal pemahaman atau hafalannya mampu. Ada target umpama menghafal 1 juz, maka kalau dia mampu menghafal 1 juz dinilai 10, maka sempurna dari sebuah nilai itu diukur dari kemampuan dia menghafal. Dalam hal tertentu bukan itu saja, bukan itu. Tetapi dia itu mendapatkan nilai karena bisa mengerjakan tes. Bisa mengerjakan tes dalam bentuk tertulis. Wa dhahara lan pertelo annahu sa'tuhune mar'u utawi wong suwiji iku mufarritun wong kang pepeko fit tahsili ing dalem ngasilaken. Maka dia akan dianggap sebagai orang yang mufarrit fit tahsil. Orang yang mufarrit, yang sia-sia dalam mendapatkan sebuah hasil. Ya bunayya hi anak lanang ingsun iyyaka wedya sapa sira antakuna. Yen ta ana apa mudzakaratuhu mudzakara sira. Ibaratan ing dalam dadi ibarat an hifdzi alfadzin saking ngapalaken pira-pira lafaz. La taqilu kang ora angen-angen sapa sira maknaha ing maknane lafal. Walakin lan yakti tetapine ijngal dadekaken sapa sira himmataka ing sejone ira. Iku muwajjahatan. Iku muwajjahatan dan adepi ila ta'akkulil ma'ani maring akal ing dalam pira-pira utawa ing dalam angen-angen ing dalam makna. Watas bitiha lan netepaken makna fi dzihnika ing dalam atira. Fa innal ilma mongko sadune ilmu huwa ya ilmu iku mabarang tafhamuhu kang mahami sapa sira ing ma lama tahfazuhu dudu barang tafazuhu kang apal sapa sira ing ma. Oleh karena itu dalam hal belajar
maka hifdzul alfat itu tidak sebatas la ta'qilu ma'naha, tetapi jadikan dalam himmah kita itu muwajjahatan ila ta'aqulil ma'ani wa tasbitiha fi dhihnika. Jadikan paham dan menancap dalam hati kita, karena sesungguhnya ilmu itu adalah sesuatu yang kita pahami, bukan sesuatu yang kita hafalkan. Ya bunayya, he anak lanang ingsun, kalama kedik temen ijtama'a kumpul sapa talibun murid ma'a zumratin bareng sartane zumrah keluarga min ikhwanihi saking ma'a zumratin bareng sartane golongan min ikhwani saking kanca kancane murid illa kana kejaba ana apa madharul muhawarati ubengane rembugan benahum ing dalem antarane ikhwan alal munadharati ngatasi munadharah wal muwafadati fil masail ing dalem pira-pira masalah allati ya'rifu kang padha ngaweruhi sapa ikhwan ing masalah. Fala taktok mongko aja megot sapa sira ala mutakallimin ing atase wong kang ngomong hadisahu ing gunemane mutakallim. Fala tatasarra lan aja nyereng sapa sira bil ijabati kelawan jawab qabla tasabbuti ing dalam sadurunge tetep. Fala tunazi lan aja nulayani sapa sira fi mas'alatin ing dalam masalah suwiji lam yasbik kang durung disit laka kadoh sira apa al-ittilangu ningali alaiha ing atase masalah wala tujadilan aja madu sapa sira bi ghairil haqqi kelawan tanpa hak wala tudhirlan aja mertelaken sapa sira al-'azamata ing perkara kang agung alaman ing atase wong yunadiruka kang munadharah utawa kang diskusi sapa wong ing sira wala takhrut lan aja metu sapa sira an maudhu'il munadharati saking judule munadharah saking judule diskusi ila tasfihi maring ngarani masalah ra'yi munadhirika ing dalam pendapate sira wala ila takrihi lan ora maring bentak ing munadhar bil kalamil mu'limi bil kalami kelawan kalam ucapan al mu'limi kang larakake wala ila taubihihi lan ora maring megot masalah idza dhahara ari kalane pertelo apa khata'uhu lupute wong fil fahmi ing dalem mahami. Jadi banyak sekali orang yang belajar itu sendiri, tetapi kalau belajar melakukan diskusi antara yang satu dengan yang lain tentang satu masalah, itu sangat sulit untuk ditemukan. Maka dalam sebuah diskusi
Jangan sampai kemudian motong kalimat. Jadi kalau ada orang yang berpendapat, tunggu sampai pendapatnya itu selesai. Sehingga tidak terkesan bahwa apa yang disampaikan itu terpotong di tengah. Sehingga pemahamannya salah. Tunggu sampai selesainya sebuah masalah. Dan jangan menganggap remeh tentang pendapat teman yang lain. Karena kemungkinan pendapat teman yang lain atau yang diucapkan oleh teman itu adalah sesuatu yang benar daripada pendapatmu sendiri itu. Lam yasbik laka al-itila alaiha wala tujadil bi ghairil haq. Kalau tujadil, mujadalah itu berdiskusi, berdebat itu jangan berdiskusi dengan cara-cara yang tidak benar. Karepnya menangnya sendiri. Karepnya pendapatnya didengarkan orang lain dan tidak mau mendengarkan pendapat orang lain. Wala tudhir al-'azamah. Ngalaman yunadiruka wala takhruj an mawdu'il munadhar. Kalau sedang berdiskusi dalam satu tema, jangan kemudian keluar dari tema itu. Diskusi tentang satu masalah itu jangan kemudian ketika ada yang lebih dikerucutkan dalam diskusi ternyata lari dari masalah itu, malah menceritakan masalah yang lain. Wala ila tawbihi ila dhahara khata'u fil fahmi. Kalau ternyata ada teman yang kebetulan salah dalam pemahaman, jangan kemudian dicibir dan yang lain. Wala ila tawbihi ila dhahara khata'u fil fahmi. Ya bunayya hi anak lanang insun al muhawaratu tai muhawarah. Utai rembukan bainatul labi ing dalam antarane tulab murid fil masaili ing dalam pira-pira masalah. Al ilmiyati kang bangsa ilmu iku jazilatul fawaidi. Dadi agunge pira-pira faedah. Jadi kalau murid itu sedang mendiskusikan satu masalah, ingat bahwa dalam diskusi atau muhawarah rembugannya antara murid yang satu dengan yang lain itu akan menjadi jazilatul fawaid, menjadi sebuah faidah yang amat agung. Tuqawi kang bisa nguwataken al-fahma ing mahami. Watrut niku lan dadi nglancarake al-lisana ing lisan omong. Wa tu'inu lan nulungi ngala husni ta'bir ing atase bagusi pira-pira kang ngalangi nganil a'radi saking seja al maksudati kang den maksud. Jadi faedah atau kelebihan dalam sebuah diskusi itu banyak sekali. Bisa tukawil fahma. Satu, bisa menjadikan kuat dalam pemahaman. Kemudian tutliku al-lisan. Setelah paham dari sini maka lisannya karena terbiasa berdiskusi menjadi lancar ketika berbicara. Kemudian waktu ngala husni ta'bir anil a'rad al-maksudah. Dan menolong sesuatu yang terkadang masih berada di dalam atau di balik sebuah takbir yang masih terhalangi sehingga menjadi paham betul, menjadi sangat paham dengan masalah yang didapat. Watwal lidu lan nglairaken fi thalibi dalam murid al jur'ata wal ikdama al jur'ata ing kendel wal ikdama lan maju. Jadi diskusi itu akhirnya membentuk sikap, membentuk mental dari siswa itu, siswa yang jur'ah, dia itu pemberani. Dan kemudian yang kedua adalah menjadikan dirinya itu lebih maju daripada siswa-siswa yang lain. Walakin lan yakti tetap ini, ya bunaya he anak lanang ingsun layang fa'uka. Ora manfaati ing sira apa hada iki indallahi mungguh Gusti Allah. Wala indan nasilan ora manfaati ing dalem mungguh menungso. Illa idza kunta kejaba arikalane ana sapa sira ana iku muhadzabal akhlaqi. Dibersihaken akhlake.
ba'idan tur adoh anil fuhsi saking perilaku ala fil qauli ing dalam pengucap takulu ngucap sapa sira al haqqa ing perkara hak walau ala nafsika lan senajan ing ngatasé awak dhewe ne ira wala ta'khud lan aja ngalap sapa wala ta'khud lan ora ngalap ka ing sira fil haqqi ing dalam perkara kang hak apa laumatul laimin apa laumatul laimin apa jenenge laumatul laim madoni wong kang gawe lara. Jadi semua yang tadi didapat dalam sebuah diskusi, kemudian ilmu itu didapat sampai masuk ke dalam hati dan paham, ini akan menjadi sia-sia dan tidak bermanfaat. Kenapa tidak bermanfaat? Hadza indallah. Semua yang kita dapat, ilmu yang kita dapat yang seperti tadi itu tidak menjadi manfaat bagi kita menurut Allah, dan juga tidak akan bermanfaat bagi pandangan manusia kecuali dilakukan dengan muhadzabal akhlak, dengan akhlak yang bersih, akhlak yang baik, penuh dengan santun, ikhlas, tidak merasa yang paling pandai, tetapi selalu merasa paling tidak bisa. Karena ilmu itu tidak perlu dibanggakan, tapi dengan ilmu itu Allah akan mengangkat derajat dan manusia akan menilai sendiri dia itu orang pandai atau tidak. Karena orang pandai atau tidak itu bisa dilihat bukan sebatas kepandaian yang ia punya, tapi dilihat dari akhlak yang ia miliki. Ba'idan anil fuhsi fil qaul. Jadi jauhkan dari kata-kata yang tidak baik. Taqulu al-haq, ucapkanlah sesuatu yang hak, yang benar, walau ala nafsika. Walaupun kepentingannya buat diri kita sendiri. Jangan sampai kita menjadi pendusta. Apa yang kita ucapkan ternyata tidak sesuai dengan keinginan yang ada dalam hati kita. Tidak sesuai dengan apa yang ada dalam hati kita. Jadi mulut dan hati itu berbeda. Maka ucapkanlah sesuatu yang hak, wala takhudha fil haq laumatul laim, tetapi mengambil sesuatu yang hak, yang benar itu tidak semata-mata menyakiti hati orang lain. Wallahu a'lam, mudah-mudahan manfaat, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.